Idimat Region 1 road clearing operations manrimaan ijay La Union ken danyo iti sektor ta agrikultura iti Region 1 dumano nen iti nasurok 637 million pesos. Detalye iti damag idanon ni Bridget Marcasi Pangosfian. Iti panangidaulo ti Provincial Engineering Office. Agtultuloy ti road clearing, road restoration, kin relief operations iti nagduduma nga ili ti La Union gapupay laing iti epekto ti naglabas a bagyo ken nakaro a panagtudtudo iti lugar. Iti kaudyan na datos ti PEO. Nang ipatungpal da iti 17 nga operasyon, apakairamanan ti landslide removal ijay Bagulina, Burgos, San Gabriel, San Juan, Santo Tomas, Sudipan, ken Tubawa. Kabayatan na ispaltimay sa articulated python iti igid ti kalsada iti San Fernando, La Union. Babaan iti Provincial Government, Environment and Natural Resources Office ken City Environment and Natural Resources Office na ipatungpal ti Bio-Rescue Operation iti nasa nga uleg ken naiturong iti Barangay Sibuan Otong asidel iti La Union Botanical Garden. Iti Pangasinan, inlatag ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez ti sumagmamano nga interventions nga ipatpatungpalda katinulong ti Department of Public Works and Highways tapno maksayan ti epekto ti panaglayos iti syudad. Karaman dito iti dredging, panakaipangato ti kalsada, panakapalawa ti drainage system, rehabilitation ti creek ken rehabilitasyon ti creek ken panakapatibker dagiti dike. We work together with the DPWH. Yan ang maganda ngayon eh. Kasi before walang masyadong coordination. Pero ngayon, coordinated ang DPWH and the city. Para alam natin ano yung priority project. Ano yung mga problema sa Dagupan na dapat i-address. Kabayatan na, timmanon mo din iti 637.17 million tinailista a danyos iti agrikultura iti Region 1 gapoy iti naglabas sa bagyo ken habagat. Iti kaudyan na monitoring ti DA Region 1. Nailista ti nasurok 12,000 nga hektarya ti agricultural land a naapektaran ken sanikwa dagiti 20,294 a mannalon. Nai-record mo tinasurok 13,000 na metriko tonelada nga apit ti nasayang. Agtultuloy mo ti validation ti ahensya kadagiti dumapay nga epekto ti bagyo iti sektor ti agrikultura. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian.